тилим — джюрек тили анамы. Ана тилди юйдегими макъамы. Ана тилим — сыйны, тинни къаласы, аны оймасын Къарачайны баласы. Сылпагъарланы Кулина. Кюнюгюз ашхы болсун, багъалы къараучула! Бюгюн бу бериуюбюз къарачай-малкъар ана тилибизни мындан ары миллетибизде сакъланыгъына аталады. Бизни таза, эски тилибиз бюгюнлюкде таркъайып баргъан суугъа ушайды. Башха тилледен ана тилибизге къошулгъан сёзле да чыгъадыла. Ёсюп келген сабийлеге алгъынча таурухла, джомакъла, назмула, джырла чыгъаргъа керекдиле. Джаш тёлюге айтырым: тилибизде чалышдырмай, аны тазалыгъын сакълай сёлеширге керекди. Тилибиз сакъланыр ючюн закий джазыучуланы чыгъармаларын окъургъа керекди. Нарт эпос бла, эски халкъ джырла бла танышлыгъы болса, сёзлени, тизгинлени магъаналарын билсе, тарихин, адетлерин да билликди. Бюгюнлюкде тили унутулса, миллетибизни тамбласы боллукъ тюлдю. Аны ючюн джаш адамладан тилерим олду: тилни юсюнде тинтиу ишле бла кюреширге керекди. Аны халкъгъа кереклисине айнытыр джанына эс бёлюрге керекди. Энди келлик тёлюлеге ол тауусулмай джетерге кереклисин атала, анала да балаларына юретирге кеслерине борч алыргъа керекдиле. Тил сакъланыр ючюн ана тилибизде китапла чыгъып, халкъны ичинде сакъланыргъа кереклисин тамадала, алимле, устазла къарыуларын, кючлерин аямай джамагъатха билдирирге керекдиле. Джазыучула бла школлада, библиотекалада, баш билим алыннган мектаплада тюбешиуле тилибизни айнытыр джанына юлюш къошарыкъдыла. Бизни тилибизде гокка болсун, ханс болсун, таш терек болсун, эмда башха джанлы, джансыз затланы атлары барды. Тилни учхара билмеклик адамны джашау джолунда тыйгъычлыкъ этерикди, армау боллукъду. Ана тилинде сагъыш этеригине чалдыу саллыкъды. Кесин тилин билмеген башха тилде да онг табарыкъ тюлдю. Сюргюнде 14 джылны Орта Азия бла Къазахстанны къум тюзлеринде ачлыкъны, джаланнгачлыкъны, артыкълыкъны, ёлюмню сынагъан миллетибиз ана тилибизни, динибизни да тас этмегендиле. Алайды да, багъалы джаш тёлюбюз, ана тилибизни тазалыгъыны сакъланыры сизге аманатды. Эсен къалыгъыз. Ана тилим, тауларымы къадау ташы, намысымы, насыбымы сыйлы башы. Ана тилим, джюрегими булбул джыры, миллетими нюр чырагъы, сыйы, сыры. Таугъа, тюзге тап джарашхан ана тилим. Кёп джер-суу да кёре келген ана тилим. Ташча ауур, тюкча дженгил ана тилим. Дарман-дары бола билген ана тилим. Туздам кибик кирсиз, таза ана тилим. Кёкча мийик, кёлча тюпсюз ана тилим. Ана тилни сюейик, дерсге барып келейик, дуния хали билейик, къартны сыйын кёрейик, онг джан берип ётейик, сырт бурмайын кетейик, уллугъа орун берейик, эринмейин джетейик. Ана сютню ичгенча, ана тилни билейик. Сабыр болуп хаманда, джууап этмей кетейик.